Hello friends, ecche ei video bo ole ami Facebook-ottun amar phone gallery-ttun guri video gun download guribo. Okte okte ami video sade sade dol pei, hintu sigun ami download guri no pari amar phone gallery-t. Senotte ecche ei video bo mui baneyong. Ei video bo jodi tumi tumo song sode oi, tumi tomar video gun, je hono video tumi Facebook-ottun tomar phone gallery-t download guri pariba. Ikke mui tomare intro gano poredi ei video bot sigei dim hi gurinei sen download guriba. Ikke mui mor mobile screen-ot ecchong. Begottun akke ami amar Facebook-ot jebong. Te video bo, je video bo tumi download guribar seba, tumi se video bo choose guriba, te siyot jeba. Te iyot uguredi degor tinno pudo, sei tinno pudobot jeba, je video bo tumi download guribar so. Te tumi iyot so, iyot download gurinei option nei, bana save gurinei age, iyen save gurile bana Facebook-ot save gurinei thebo, hintu tomar gallery-t download no obo. Te hi gora poribo? Iyot mui degor, iyot degor copy link guri, te iyen tumi link-an copy guriba, te tumi iyottun direct Facebook-ottun back eba. Te amar ikke ekkan apps download gora poribo. Se apps-an Play Store-ot jeba, Play Store-ottun ami se apps-an download guribo. Ar se link-an mui description box-ot di dim, siyottun download guriba. Te iyot tumi search guriba de, iyot 4K Real HD Video Player, iyot screen-anot degor, tumi siyottun sen sei sei type guri pariba, 4K Real HD Video Player. Te sen tumi iyottun install guriba. Iyottun install guriba, mui iyen age bade install guri toyong. Te iyottun tumi description box-ottun tumi download guri pariba ei apps-an. Mui description box-ot di dim. Te iyottun tumi nigili jeba, ei apps-an install guri guri tumi iyottun back eba. Te back ei ami je apps-an download gocche siyot jebong. Degor se apps-an. Te tumi se apps-anot jeba. Te apps-anot je jai, enekke gurinei interface ebo, enekke hulo jebo. Te enekke gurinei ebo. Te iyot toledi option-an degor, all video downloader. Te ami iyot sibong. Te se poredi allow dibong. Allow denar poredi download videos-ot sibong. Te Facebook videos sibong. Te iyot amar, iyot je video bo link-an ami copy gocche, se link-an iyot paste guri dibong. Paste gotte hi guri ta poribo? Iyot sibi tebong, te iri dibong. Te iri dile enekke gurinei paste guri ebo, te se paste-anot sibong. Jen copy gocche sen paste obo sen. Te iyot download video-bot sibong. Degor iyot start downloading. Amar video download ona suru oye. Ikkine amar sei video bo download or. Te degor video bo download or. Ikke mui tomare iben video bo download oi ai, mui tomare iyen degem hon video bo mui download gocchong, siyen ekkore mui tomare live proof degem. Iyen fake oi nahi, iyen fake noi, iyen real oi. Te degor ikke download oye mo video bo, iye ibe, iye mui ikke download gorilung. हो गए फारिग लड़के के निकाह से। जी, निकाह के सब Iye mui video bo to direct full guri degei no parim, karon copyright ebo senotte. Friends, video bo aja gorong gom lakke, helpful oye. Jodi hono hissu no bujile, tumi mo comment gurinei feel guri pariba, ar Instagram podo tumi feel guri pariba. Instagram link-an description box-ot diya age. Video bo jodi gom pele, video bo like ar channel subscribe guri dibatte hojoli, aro toma somajjeguno idu share guri do, jene tarayo easy gurinei tara Facebook-ot jodi video download guribar ole tara easy guri download guri paron.